Cześć kochani, dzisiaj witam Was na starym vlogu, ale w nowej serii, która tak naprawdę miała być już dawno, ale najważniejsze jest to, że w końcu jest. Dzisiaj porozmawiamy sobie na bardzo ważny temat, który rozpala umysły i emocje wielu osób, zarówno zwolenników, jak i przeciwników języka śląskiego. Będziemy dzisiaj próbowali porozmawiać na temat dosyć naukowy, jakim są języki kreolskie. Bardzo często w mediach możecie napotkać określenie gwara śląska. I jest to tak wysoce nieprofesjonalne i nienaukowe, żeby używać sformułowania gwara wobec śląskiego, że dosłownie wybucha mi głowa. Dlaczego tak jest? Gwara to określenie niestandardowych odmian języka, które odnosi się do lokalnych form jego egzystencji. Gwara odróżnia się od sąsiadujących form tego samego języka oraz od jego takiej odmiany standardowej. Bardzo często w języku polskim, zwłaszcza takim potocznym, słowo gwara i słowo dialekt są używane wymiennie. Jest to moim zdaniem błędne, ponieważ dialekt bardziej rozumiem według szeroko przyjętych definicji jako zespół kilku lub kilkunastu gwar. W mojej pracy magisterskiej, do której link znajdziecie w opisie, bowiem znajduje się ona w bazie prac naukowych o Śląsku w serwisie 2D.net, używałam określenia etnolekt śląski. Właściwie używałam tego określenia dla świętego spokoju, no bo jednak musiałam być bardzo ścisła, bo to jednak była praca naukowa pisana na Uniwersytecie Śląskim i nie było tam za bardzo pola do moich różnego rodzaju dywagacji, ale teraz mam taką możliwość i zamierzam z niej korzystać. Mówi się, że ten etnolekt śląski to jest cały zespół śląskich gwar, w których być może wyróżnia się kilka dialektów. Już w życiu codziennym widać, że ta definicja jest absurdalnie błędna. W języku śląskim, bo pozwolę sobie już oficjalnie używać właśnie takiego sformułowania, możemy wyróżnić co najmniej kilka dialektów i nie trzeba tutaj być jakimś niebywałym znawcą języka, żeby zauważyć, że w Siemianowicach czy w Piekarach możemy usłyszeć zjawisko mazurzenia, czyli głoski sz, cz, wymawiane są jako sy, cy. Tak na przykład, jeżeli dziecko w Katowicach jest brudne, to wtedy jest czorne, a w Siemianowicach jest corne. I myślę, że każdy Ślązak doskonale o tym wie. Poza tym zupełnie inny śląski funkcjonuje w Bytomiu, w Rybniku, w Ostrawie. Tutaj nie ma za dużej filozofii, po prostu tak jest. Mamy w Katowicach wołają swoje dzieci dodom, a w Rybniku dudom. W Katowicach, jeżeli chcecie odpalić zapałki, to odpalacie sztrahycle, w Rybniku odpalacie kołki i to jest zupełnie normalne. To są właśnie dialekty w obrębie języka śląskiego. No dobra, dlaczego powiedziałam, że to jest temat, który rozpala serca tysięcy osób? Dokładnie chodzi mi o 529 tysięcy ludzi, którzy w spisie powszechnym z 2011 roku zadeklarowali, że w domu, w kontaktach rodzinnych posługują się językiem śląskim i zadeklarowali także narodowość śląską. Dla mnie również język śląski jest językiem pierwszym i zawsze jak muszę coś tak odruchowo powiedzieć, szybko, albo jestem w emocjach, albo jestem chora, mam gorączkę i nie umiem myśleć, to zawsze właśnie wyrażam się w tym języku, więc jeżeli jakiś lekarz mi kiedyś będzie ratował życie i nie będzie godał po śląsku, to umrę. Śląski jako język kreolski. Ja lansowałam tą tezę już właśnie we wspomnianej przeze mnie wcześniej pracy, natomiast to nie jest absolutnie żadna nowa idea. Po pierwsze, zaraz się przekonacie, jak nauczę Was definicji, że to jest po prostu logiczne. Natomiast po raz pierwszy o śląskim jako o kreolskim usłyszałam w czasie ćwiczeń z historii języka, jeszcze daleko w czasie studiów licencjackich. A teraz jedziemy z technikaliami. Żeby zrozumieć, czym są języki kreolskie, musicie najpierw zrozumieć, skąd one się w ogóle biorą. A biorą się, moi drodzy, z mieszania kultur i języków. Najpierw jest pidgin. Pidgin to jest
sposób, w jaki Chińczycy, których napotkała pewna grupa Anglików dawno, dawno temu, wymawiała angielskie słowo business. Pidginy to takie uproszczone języki bazujące co najmniej na 2 oryginalnych językach, które z jakiejś przyczyny weszły ze sobą w kontakt. Są one dziedziczone i utrwalane przez kolejne pokolenia, bo kiedy pojawiają się bąbelki i pojawia się większe grono użytkowników danego języka, które dziedziczą ten język od swoich rodziców i od swoich dziadków i używają go na co dzień, wtedy właśnie pojawiają i krystalizują się języki kreolskie. W takiej historii powszechnej najwięcej kreoli myślę, że jednak powstało na bazie języków kolonizatorów. Oczywiście to nie jest przypadek śląskiego, no ale tak ogólnie, żebyście wiedzieli. No to zapytacie, dlaczego te kreole są teraz takie ważne i w jaki sposób to, że śląski jest językiem kreolskim, mogłoby w jakiś sposób dodać mu splendoru albo wiarygodności na arenie politycznej, żeby mógł wreszcie zostać oficjalnie uznany za język. Jeżeli powiem wam liczbę 10 milionów, to powiecie, że to jest dużo, czy to jest mało? Dlatego, że jest to najniższa obecnie szacowana liczba użytkowników języka kreolskiego haitańskiego. Między 10 a 12 milionów. To całkiem sporo, jakaś 1/3 Polski. Dla wielu Haitańczyków język kreolski haitański to jest jedyny znany język, którym posługują się na co dzień. Jego bazą jest XVIII-wieczny francuski, ale mamy też domieszki portugalskiego, angielskiego, różnego rodzaju języków afrykańskich oraz języka taino. Jeszcze chyba hiszpańskiego zapomniałam. Tak, zapomniałam o hiszpańskim. Nie sposób także nie wspomnieć o Tok Pisin, czyli takim chyba sztandarowym kreolu z Papui i Nowej Gwinei, o którym słyszą wszyscy studenci na 3. roku filologii, jak mają historię języka. Teraz wyobraźcie sobie liczbę 120 000, powiecie dużo czy mało. 120 000 to liczba osób, dla których jest to język pierwszy, natomiast dla 4 milionów osób jest to język drugi. Mamy tutaj ogromne liczby. I to nie jest tak, że języki kreolskie to jest jakaś dodatkowa grupa języków, jakieś takie wymyślone, Esperanto czy coś takiego. Broń Boże, są to języki używane na co dzień przez miliony osób. Tak jak już was przekonałam. A w przypadku śląskiego jest to minimum ta liczba 529 000 osób. Tylko że, jak doskonale wiecie, wiele osób starszych, które są nauczone jakichś tam standardów, że nie wolno się wychylać, nie wolno inaczej, nie wolno wychodzić przed szereg, też posługują się śląskim, tylko po prostu nawet chyba nie wiedziały, że mogą wpisać to w ten spis powszechny. Okej, no to teraz już bez owijania w bawełnę i bez dodatkowych aspektów technicznych. Jak to wszystko ma się do naszego pięknego języka śląskiego? Na Śląsku od zawsze przeplatały się kultury, języki. Wspomnę tylko o bursztynowym szlaku handlowym, zresztą do dzisiaj nasza piękna autostrada A1 nosi nazwę autostrady bursztynowej. Mamy także przykłady wielu genialnych twórców, którzy wchodzili w kontakty ze śląskimi książętami oraz arystokracją, że tak tylko przytoczę przykład Ludwika van Beethovena, który w 1806, uciekając przed swoimi problemami, zatrzymał się na zamku w Głogówku, gdzie był tak oczarowany przyjęciem, że aż skomponował dla gospodarzy symfonię. Mamy także przykład wspaniałego człowieka śląskiego, króla cynku Karola Goduli, który po upadku powstania listopadowego w Polsce, to znaczy na terenach polskich, w 1831 udzielał schronienia właśnie powstańcom, którzy niestety byli zmuszeni uciekać i porzucić swoje domy. No okej, ale to wszystko są takie przykłady wyrwane z kontekstu, pojedyncze osoby, pojedyncze szlaki handlowe. A dla wszystkich tych, którzy nie czują za bardzo historii Śląska i nie czują, jak bardzo wielokulturowa ona jest na przestrzeni wieków, króciutka synteza wiedzy o historii Śląska. Naszą krótką historię Śląska zaczniemy sobie na przełomie IX i X wieku
od państwa wielkomorawskiego. Na podstawie zapisów świętego Metodego można wysnuć teorię, że Śląsk przyjął chrzest przed chrystianizacją Polski w 966 roku. W kolejnych latach Śląsk był świadkiem najazdów Węgrów, wskutek czego został włączony do Czech. Czas ten znaczyły wojny między członkami dynastii Przemyślidów. Z konfliktu skorzystał król Polski Mieszko I, podbijając Śląsk. Czesi wielokrotnie żądali od Polski zwrotu utraconych ziem. W 1138 roku nastąpił podział dzielnicowy po śmierci króla Bolesława Krzywoustego. Śląsk otrzymał Władysław Wygnaniec, jednak na skutek konfliktu z braćmi został zmuszony do ucieczki do Niemiec. Dziedzicowie wygnańca dokonali podziału Śląska na górny i dolny, a ten właśnie podział funkcjonuje do dziś. W czasie, kiedy Czechy rosły w siłę, śląscy książęta składali temu państwu hołd wielokrotnie. Ostatecznie Kazimierz Wielki zrzekł się ziem śląskich na rzecz Czech w 1335 roku, dwukrotnie potwierdzając swoją decyzję. Śląsk ucierpiał w wyniku wojen husyckich, na krótko został także wcielony do Węgier, a mianowicie w latach 1474 aż do 1490 roku, kiedy to Władysław II Jagiellończyk, wówczas król Czech, odbił Śląsk i jednocześnie został królem Węgier. Po jego tragicznej śmierci w 1526 roku Czechy i Węgry, a oczywiście przez to także Śląsk, zostały częścią Imperium Habsburgów. Czasy władania Habsburgów oznaczały wysokie podatki, choroby, różnego rodzaju konflikty, przez co także głód, a w konsekwencji chylenie się ku upadkowi śląskiego rzemiosła i handlu. No a do tego wszystkiego jeszcze dołóżcie wojnę 30-letnią. W 1740 roku król pruski Fryderyk II Wielki postanowił skorzystać z okazji i wcielił Śląsk do Prus. Jedynie dawne księstwo cieszyńskie pozostało częścią korony austriackiej aż do 1918 roku. Zresztą do dzisiaj na tamtych rejonach panuje zupełnie inna kultura języka śląskiego. Po prostu, ja ich nie rozumiem. Następnie wybuchły 3 wojny śląskie zakończone w 1763 roku. Śląsk rósł w siłę pod koroną pruską, rozwijał się handel, metalurgia i górnictwo. W wyniku 3 powstań śląskich oraz przeprowadzonego plebiscytu około 30% terytorium Śląska zostało wcielone do II Rzeczpospolitej, ciesząc się zresztą statusem autonomii. Majątek Sejmiku Śląskiego został niestety rozkradziony w 1945 roku. Bierut, oddawaj hajs! W 1945 roku zresztą większość Śląska trafiła do Polski, a część do Czech. Ostatnim rozdziałem w historii Śląska są czasy współczesne po II wojnie światowej, które rozpoczęły się absolutnie tragicznie, bo od tragedii górnośląskiej właśnie, czyli ludobójstwa, masowych wysiedleń oraz kompletnego upadku śląskiej arystokracji. W czasach PRL-u bardzo deprecjonowano zarówno mowę, jak i kulturę śląską. Panował ogromny nacisk, aby nie używać śląskiego w szkołach, w urzędach, generalnie w sferze publicznej. Piętnowano nawet osoby, które śląskim się posługiwały. Po 1989 roku sytuacja zdawała się trochę zmieniać. No a jak jest współcześnie i jak wiele obiecywały nam różne rządy, a jak bardzo nic zrobiły, to już bardzo dobrze wiecie. Myślę, że przekonałam was już, że w takim tyglu, jakim jest Śląsk, nie mógł nie powstać odrębny język kreolski. Nie chcę was jeszcze bardziej zanudzać tutaj technikaliami, nie chcę tutaj dopuszczać się jakichś głębokich analiz, czy leksykalnych, czy gramatycznych, bo nie o to chodzi, żebyście tutaj posnęli przed ekranami, tylko po prostu poczuli tego ducha historii. Dla zakończenia pozwolę sobie przeczytać wam wiersz, ponieważ na język śląski się teraz tłumaczy, światową literaturę, pisze się też po śląsku, zresztą mamy naszego wspaniałego pisarza Szczepan Twardoch, Ślązak piszący w języku polskim, którego dzieła zostały także przetłumaczone przez Grzegorza Kulika. Przeczytam wam bardzo znany utwór autorstwa Roberta Burnsa, czyli Narodowego Wieszcza Szkotów. Natomiast przeczytam go dla was w języku śląskim. Przekład
Wszystkich tych dzieł Robiego Burnsa na język śląski uskutecznił pan Mirek Syniawa. Wybrałam na ten cel Auld Lang Syne, dlatego że myślę, że jest to jeden z najbardziej takich znanych utworów Burnsa. Jak ktoś powie, że śląski akcent jest brzydki, niech sobie wyłączy dźwięk albo niech sobie posłucha w innym języku. Zadowne dobre dni. Zadowne dni, przyjacielu mój, zadowne dobre dni. Płoć wypijemy jeszcze raz, zadowne dobre dni. Mo stracić się to, czymuś przął, choć kaś w pamięci śpi. Mo stracić się to, czymuś przął i dawne dobre dni. Isto ci laga fon naród, ty też rod funniesz mi. I wypijemy jeszcze raz za dawne dobre dni. Na gorki dropaliśmy się i rwać gęsiczki szli. Kamż drogi przeszł każdy z nas od tamtych dawnych dni. W rzeczce pływali nie roz i w słońcu potem schli. Morsko głębina dzieli nos od tamtych dawnych dni. I jak teraz sięgam pamięcią do dni studium aktorskiego, to pewnie za takie czytanie wiersza dostałabym po dupie, a potem bym była wywalona z sali lekcyjnej. Starałam się jak mogłam. Dzięki za oglądanie, dajcie znać, jaka jest wasza sytuacja w domu, czy posługujecie się językiem śląskim, czy może uważacie go za gwarę, a może w ogóle nie znacie śląskiego i może wam się podoba, chociaż go nie używacie, a może go nienawidzicie. To jest Laluś, synek ze Świąt, on też godo po śląsku. Ja godoż po śląsku, kicek. Dzięki i do następnego.